Witamy wszystkich bardzo serdecznie na bajeczkach dla najmłodszych. Välkommen till äventyrstund för de små. Och idag har jag fått med mig Evelina som ska hjälpa mig att fortälla ett äventyr. För idag ska vi fortälla äventyret om Reveenka på norsk och polsk. Dzisiaj opowiemy wam bajeczkę, norweską bajkę, którą będziemy czytać zarówno po polsku, jak i po norwesku. Mam nadzieję, że będzie się wam podobało. Lisica. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, w lisim domku, żyli sobie lisica i lis. Żyli tam sobie zgodnie i wygodnie, tak dobrze, jak tylko dobrana para lisów żyć może. Det var en gång en rev och en revefrue som bodde långt inne i skogen i revehuset sitt. De var vänner och gott förlikt och de levde gott ihop, sånt som parfolk kan göra. Żyli sobie spokojnie aż do dnia, w którym lis postanowił odwiedzić kurnik gospodarza. Tam najadł się tak bardzo, że aż się rozchorował. Na nic zdały się żale i łzy lisicy. Przyszła kryska na matyska i kurzy myśliwy zmarł z przejedzenia. Men så var den dag, att reven hade varit i hönsehuset till bonden. Och där åt han rubb och stubb. Och det var för mycket för han. Så han blev syk och döde. Och allt det revemor sörga och gråt, så hjälpte inte. Han var död och han blev död. Kiedy kwiaty na grobie lisa zdążyły już zwiędnąć, do lisicy zaczęli schodzić się zalotnicy. I tak w sobotni wieczór w chacie rozległo się głośne pukanie. Wyjdź na próg, córko miła. Zobacz, kto tam się dobija, rzekła lisica do swej córki, która była jej wielce pomocną. Men da han var kommet godt i jorda, og gravølet vel var over, så tok det til å komme friere til enka. En lørdagskveld så banka det tre ganger på døra til revehuset. Og gå ut og se du korset, og se hva det er, sa reveenka. For hun hadde kjette, en katt, til tjenestejente, og hun het korset. Jak tylko dziewczę wychyliło głowę zza drzwi, ujrzało niedźwiedzia stojącego na wycieraczce. Dobry wieczór, rzekł niedźwiedź. Dobry wieczór, odparła dziewczyna. Czy zastałem twą matkę? Spytał niedźwiedź. Tak, jest w domu, odpowiedziała. Ta jenta kom ut, så stod en björn på trokka. God kväll, hilste björnen. God kväll igen, sa korset. Är reveenka hjemme i kväll? Spurte han. Hur sitter inne? Svarte jenta. Pociechę jej przynoszę. Wpuść mnie za próg. Pięknie proszę, odrzekł niedźwiedź uprzejmie. Matka oczy wypłakuje. Po mężu żałobę nosi. Na kury pomstuje. Rozpacz serce jej zalewa. Nie wie, gdzie ma się podziewać, odpowiedziała mu. Poproś ją, niech do mnie wyjdzie. Wnet pociecha sama przyjdzie. Kataru se tej kväll? Låter du ille eller väl? Spurt björn. Hur sörger över husbonds död? Och gråter näsa sår och rö. Hur vet ikke sina arme rå, hur stackars? Sa kjetta. Be hu ut och gå. Så ska hu få ett gott rå, sa björn. Gdy córka weszła do domu, matka zapytała ją. Kto tak stuka? Kto tak puka?
Spokoju w żałobie nie da mi szukać. To jeden z twoich zalotników. Wejdź do niego, nie daj czekać. On już dobrze ci doradzi. Radość w twoje życie wprowadzi, namawiała ją córka. Da kjetta kom in, spurte matmora. Hvem det som tasser og banker på, så jeg ikke kveldsro får? Det en av frierne dine, svarte kjetta. Jeg skulle be deg ut og gå, så skulle du få et godt råd. Jakim kolorem jego futro się mieni? Może to ten się ze mną ożeni? Pytała lisica. Cudne, piękne jak kasztan brązowe. On sam ogromny. Oczy ma zdrowe. Niech już idzie, niech pójdzie, niech spokój mi da. Nie potrzebuję jego dobrych rad, odparła lisica. Ona nie chce twoich rad. Prosi, żebyś poszedł w świat, powiedziała córka lisicy, odprawiając pierwszego z zalotników. I niedźwiadek, nie mając już czego tam szukać, wrócił tam, skąd przyszedł. Vilken farge har kofta? Spurte revefrua. Ven vakker brun, svarte jenta. Svær kar og kvast syn. La han gå, la han gå. Jeg trenger ikke hans råd, svarte reveenka da. Korset gikk bort og gløtta på døra og sa. Hun ber deg hjem att gå. Hun vil ikke ha noe råd. Ja, så da var det ikke noe annet å gjøre. Bamsen måtte snu og fare sin vei dit han hadde kommet fra. Kolejnego sobotniego wieczoru w domku lisicy znów rozległo się pukanie. Tym razem, gdy dziewczyna otworzyła drzwi, na progu stał wilk. Dobry wieczór. Czy zastałem lisicę? Spytał wilk. Tak, jest w domu, odpowiedziało usłużne dziewczę. Pociechę jej przynoszę. Wpuść mnie za próg, pięknie proszę, prosił wilk. Matka oczy wypłakuje, męża wspomina, na kury pomstuje. Rozpacz serce jej zalewa. Nie wie, gdzie ma się podziewać, odpowiedziała mu lisia córka. Poproś ją, niech do mnie wyjdzie. Wnet pociecha, sama przyjdzie, prosił ją siwo łapy. Neste lördagskväll bankade på igen. Korset gick för att öppna. Och den här gången stod en ulv utanför. God kväll, sa ulven. Är reveenka hemma? Jo, hur var det? Svarte tjänstejenta. Vad gör hon ikväll? Låter hon ille eller väl? Spurte ulven. Åh, hun vet ikke sine arme rå, hun stakkars, svarte jenta. Hun gråter nesa sår og rød. Hun sørger over husbonds død. Be henne ut og gå. Så skal hun få et godt råd, sa gråbeinen. Kto tak stuka? Kto tak puka? Spokoju v žalobie nie da szukać, pytała matka. To jeden z twoich zalotników. Wyjdź do niego, nie daj czekać. On już dobrze ci doradzi. Radość w twoje życie wprowadzi. Kem är det som flyr och banker på, så jag inte kvällsro får? Spurte reveenka. Åh, det är en av frierne dine det, svarte kjetta. Jag skulle be dig ut och gå. Så skulle du få ett gott råd. Jakim kolorem jego futro się mieni? Może to ten się ze mną ożeni? Pytała lisica. Cudne, piękne, jak granit szary się mieni. On sam długi i zwinny. Na pewno się z tobą ożeni, zapewniała ją córka. Niech już idzie, niech pójdzie, niech spokój mi da. Nie potrzebuję jego dobrych rad. I tak siwy łapy wilk musiał obejść się smakiem
i vrucić tam, skąd przyszedł. Nej, först ville revefrua vite hva slags farge kofta hadde. Ven vakker grå. Lang kropp og lite på, svarte korset. La han gå, jeg trenger ikke hans råd, sa enka. Og da gråtassen fikk det budet, måtte han vende om og gå, han også. I tak nadszedł trzeci sobotni wieczór. Kolejny zalotnik pukał do drzwi domku lisicy. Wejdź na próg, córko moja miła. Zobacz, kto tam po nocy się dobija. Jak tylko dziewczę wychyliło głowę zza drzwi, ujrzało zająca stojącego na wycieraczce. Dobry wieczór. Czy lisia wdowa w domu? Pociechę jej przynoszę. Wpuść mnie za próg. Pięknie proszę, prosił zając. Matka oczy wypłakuje, po mężu żałobę nosi, na kury pomstuje. Rozpacz serce jej zalewa, nie wie, gdzie ma się podziewać, odpowiedziała mu córka lisicy. Poproś ją, niech do mnie wyjdzie, wnet pociecha sama przyjdzie, proponował zając. Tredje lördagskvällen gick det likadan. Det banka tre slag på döra. Och Kjetta gick ut för att se vem som banka på. Den här gången var det en hare som stod ute och trampa. God kväll, sa haren. God kväll igen, svarte korse. Är det främmed folk ute och farer så sent på kvällen? Ja, det var det då. Och så spurte han också. Om reveenka var hjemme, og hva hun tok seg til. Hun gråter nesa sår og rød. Hun sørger over husbonds død, svarte jenta. Be hun ut og gå, så skal hun få et godt råd, sa haren. Kto tak stuka? Kto tak puka? Spokoju w żałobie nie da mi szukać. To jeden z twoich zalotników. Wyjdź do niego, nie daj czekać. On już dobrze ci doradzi. Radość w twe życie wprowadzi, odparła dziewczyna. Kem är det som trippe och banke på, så är ikke kvällsro för, sa matmora till korset. Det är nog en frier det, mor, svarte jenta. Jakim kolorem jego futro się mieni? Może to ten się ze mną ożeni? Pytała lisica. Cudne, piękne jak śnieg białe. On wnet przegna troski całe, zapewniała ją córka. Lecz i tym razem odpowiedź lisicy nie była lepsza niż poprzednio. Niech już idzie, niech pójdzie, niech spokój mi da. Nie potrzebuję jego dobrych rad. Ja, så ville hun vite vilken farge kofta hadde den här gangen. Ven vakker hvit, tett vadmel og uten slit, sa Kjetta. Men det var ikke bedre enn før det. La han gå, jeg trenger ikke hans råd, svarte reveenka. I tak nadeszła kolejna, czwarta już sobota. I kolejny zalotnik zapukał do drzwi domku lisicy. Wyjdź na próg, córko moja miła. Zobacz, kto tam znów do mych drzwi się dobija. Jak tylko dziewczę wychyliło głowę zza drzwi, ujrzało stojącego na wycieraczce lisa. Dobry wieczór, miło mi, przywitał się z gracją. Mnie również, odparła dziewczyna. Czy zastałem panią lisicę? Zapytał. Matka oczy wypłakuje, za mężem swym tęskni, na kury pomstuje. Rozpacz serce jej zalewa. Nie wie, biedaczka, gdzie ma się podziewać. Poproś ją, niech do mnie wyjdzie. Wnet pociecha sama przyjdzie. Så var det den fjärde lördagskvällen. Bäst det var, så kom det tre slag på döra till revehuset igen.
Gå ut og se hva som på ferde du, sa enka til tjenestejenta. Da kjetta kom ut, så sto det en rev på dørhella. God kveld og takk for sist, sa reven. Sjøl takk for sist, svarte jenta. Revefrua hjemme? Spurte reven. Ja, hun sørger over husbonds død, og gråter nesa sår og rød, sa jenta. Hun vet ikke sine arme rå, hun stakkars. Bare be hun ut og gå, så skal hun få gode råd, sa reven. Dziewczyna weszła ponownie do domu. Kto tak stuka? Kto tak puka? Spokoju nie da mi odszukać, pytała ją matka. To jeden z twoich zalotników. Wyjdź do niego, nie daj czekać. On już dobrze ci doradzi. Radość w twoje życie wprowadzi. Korsze gick in igen till husfrua. Kem är det som svinse och banke på? Så är ikke kvällsro för, spurte matmora. Å, du vet det, sa Kjetta. Det er en ny frier det. Jeg skulle be deg ut og gå, så skulle du få gode råd. Jakim kolorem jego futro się mieni? Może to ten się ze mną ożeni? Spytała lisica. Cudne, piękne jak ogień rude. Dokładnie takie jak miał ten, którego kiedyś kochałaś. Dokładnie takie jak miał ten, którego śmierć zabrała. Szykujmy wesele, moja córko miła. Los zesłał nam tego, o którym długo śniłam. Szykuj buty nowe, nie każ stać za progiem. Idźmy już swą wierność przysięgać przed Bogiem. Vilken farge har kofta? Spurte revenka. Ven vacker rød. Just som hans, som død. Svarte korset. Kjære, be han inn og se. Han har gode råd, svarte enka. Send meg hit mine sokker små. Jeg vil gjerne med han gå. Send meg hit mine sko og knappe. Jeg vil gjerne med han lakke. I tak oto, niedługo później, w lesie wyprawiono huczne wesele. Długo i szczęśliwie żyli lisica i lis. I jeśli lis nie odwiedza kurnika, to w szczęściu i zdrowiu żyją tak do dziś. Den här friern vill ha reve enka ha. Och så be det bett till lag och bryllup med det samme. Och dersom han ikke har varit i hönsegården, han också. Så lever de i revehuset den dag i dag. Og snipp, snapp, snute, så er eventyret ute.